Pamiarsa, panincapan kasus Omikron kauningin rauh saking Indonesia. Pawewehan inucap kawedar olih Juru Bicara Kementerian Kesehatan, Doktor Siti Nadia Tarmizi. Wénten kalih diri pawewehan kasus sané pinaka pelaku perjalanan internasional rauh saking London, Inggris. Antuk selanturnyané ipun nglaksanayang karantina ring Rumah Sakit Darurat COVID-19 RSDC, Wisma Atlet Jakarta. Nadia maosang kalih kasus anyar puniki majanten ngwewehin daftar kasus positif COVID-19 varian Omikron ring Indonesia dados limang diri. Dané maosang anut ring asil panureksan whole genome sequencing WGS, makakalih pasién punika katrima olih Kemenkes ring tanggal 20 Desember warsa 2021. Nadia nlatarang sané mangkin pasién inucap kantun nglaksanayang karantina ring RSDC Wisma Atlet Jakarta antuk nambakin panglalahan kasus sayan ageng. Manut Nadia, panureksan ring genah-genah ngranjing Indonesia patut katincapang malih, utamannyané ring jalur laut miwah darat. Nadia ngaptiang mangdané krama sida nes parikrama wiadin malelungan, saha setata disiplin nglaksanayang protokol kesehatan. Bali Post nguningayang.